Thuvar tawi. I thik thusie ang char khan Lalpa khawm hmangaina lei chauin thik thusie ve tak a nih. Mi pakhat lek chauva lenghmun khat i nuom ang khan Lalpa khawmin ieng lai khawmin lenghmun khat pui che a nuom a nih. I ngaizawng nu, i ngaizawng pa, nuom dan le dit dan i nei pek angin Lalpa khawmin i nuna nuom dan le dit dan a nei ve a nih. Nunghak le tlangval chu a ruk tia thuruk inhril ei nuom angin Lalpa khawmin hmangaina biethu min hlan a nuom ve zing hlak a nih. I ṭhang lovin um an hawi nawh, ei ti angin ei ṭhang lovin van lal nau a thlei thei bik nawh. Pathien chun ei suolna a ngaidam a, khawvel chun ei suolna hriet zing a tum ve thung a. Pathien chun lungril thlamuongna a mi pek a, khawvel chun lungril natna a mi pek ve thung. Pathien hmangaina chun hadamna a mi pek a, khawvel inhmangaina chun lungril sawlna a mi pek ve thung. Pathien chun ei suolna, ei bawsietna a thai bo a, khawvel mi ruok chun ei suolna hi thai lang zing a tum ve thung. Johan thawn khatna bung 2 chang 15. Khawvel hmangai naw unla, khawvela thil umhai khawm hi thlakhla bawk naw ro. Ka lawm e.